Amasa in sopi u le naote ho jouse nabonchauvin video thah vekit dingin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tunia jong hin interesting fact ho neocha ina seikhom kit dingu ahi. PK Mahanandia kitipa hi India a peng a Swedish a hung khanglen artist minthang tah khat ahi. Aneo a kon art lampang ana thanom jing ahijeh in 1971 kum in jong College of Art Delhi a jong them ana jil in ahi. Hiche muna art lampang ajil lai a chun Indira Gandhi lim khat jihdoh tei ding ti hi tohgon ana gong in ahi. Hitichun thunei vaihom ho a kon phalna ana kilah in hiche atohgon chu ana molso in ahi. 17 December 1975 kum in London a themjil numei khat Charlotte von Schedvin kitinu hi India gam a PK thil jih ve ding gunset in hiche alim jih kin khat a chun gari lam in ni 22 lut in ahung in ahi. Hiche portrait hin amani hinkho ahin kikhelsah in, akimutoto hon chun anini hon in akilungset doh jeng hon in ana kicheng hon tan ahi. Phat chomkhat jouvin ajinu Charlotte chu apenna gam Sweden lama ana nungche kit tan ahi. Hiche ache kona chun ajipa PK kom chun Sweden a ahung teina ding tin availhah in ahi. Hia kon chun PK jong Sweden a ache teina dingin tohgon anei pan tan ahi. Hitichun 1997 kum in PK hi New Delhi a konin Sweden chan cycle khat in lhali jen lut in gam get jen jot galkai in Sweden a alungset pennu koma dingin ana che in ahi. PK hi 1976 a kona Sweden citizenship ana neisa ahitai. Tuhin PK hi kum 73 alhing tan ahi. PK in lungsetna jeh a ana thilbol hi kidang tah le vetton um tah khat chu ahi. Abana Bandana Nepal kitinu hi Nepali dancer khat ahi. Amanu hin kum 18 alhin kum 2018 kum chun vannoi a alam saopen Guinness World Record ana mun ahi. Ama hi nidan 126 kah sung, hiche chu November 23 Friday nikho a kona November 28 Wednesday ni chan hi Bigfoot Land Restaurant a hi lam ana vetsah ahi. Bandana Nepal hin kum 5 alhin a kona lam ahin bol pan ahitai. Hitia chu a upa toh Nepal gam keu hilou a India gam a jong lam ana jil ji hon ahi. Abana gul lah lah a gul len pen anaconda ho hi akidanna neo khat gah veu hite. Hiche gulpi pilhingsa anu khat chun achal toh akimat nom tengle hui lah a hin pheromones kiti chemical substance khat ama a kon alhadoh jin ahi. Hiche athil lhadoh chu gul achal hon ahin jah tengle aumnau hoilai mun hijongle hiche nam chu ahin juilut ji jeng u ahi. Hiche gul anu ho hin achal akimatpi tengle alhangpi a achal ni a kona 12 chan gei akimatpi jin ahi. Hiche anaconda ho hi achal sangin anu ho hi alen jo in hat jong ahat jon ahi. Hitia chu akimat jou tengule hin gul anu pen hin achal chu anehdoh ji ahi. Ajeh chu anu ho hi hat jo ahiuvin achal chu nomtah a atha jou ahin, chujou tengle aneh ji ahi. Ibol a achal ho chu aneh jiu ham itile, gul anu chun tui athah a anou akeo sunga hi imacha neh ding hol louva aum theina diuva aneh jiu ahin, gul achal ho hi protein hoitah ahiu ahi. Hiche jong hi thil kidang le tijat umtah khat, hetlouva khoh khat ahi. Abana dingin REM sleep kiti hi eipaova sei ding hile amangva iti diu ham ho khat kho ahin. Mihem in mang akinei a, imang a iche le ivale teng jongle itahsa hi thoudoh louva, chatloh louva um ji mong ahin. Hiche chu ilhuh in itahsa dang jouse hi thu apeh a aum thimsah ji ahi. Hiche chun imut pet a kisuhkhahna thei ho a kon eivendoh jiu ahi. Ahinlah sleep paralysis tia kihe, imut puma ana vah le a thil ana bol le kiti mi ho hi kah lah lah le akihe jap jap jin mi aum sau sauvin ahi. Chukeu hilou a hiche REM sleep kiti hin tua eiho het thei dia sing in adel iti ho jong khu ajaovin ahi. Mi umchan le thusei ho jong kihe a, ahivanga kikhangdoh theilou, genthei tah a kium ji ho jong khu REM sleep kiti hin ahuh ahi. Abana hichea kimu Voyager 1 spacecraft hi mihem ho sem ahin, mihem khutsoh vanlaijol a kikoi ho lah a leiset toh kigamlat pen a um spacecraft khat ahi. Hiche hi 1971 kum September 5 nikhoa launch ana kibol ahin, 2022 August lha a chun leiset toh akigamlat dan hi 14.6 billion miles vel ahitan ahi. Hijeh hin mihem khutsoh vanlaijol a kikoi leiset toh kigamlat pen in aumtan ahi. Hiche spacecraft hi kum 45 lam hi leiset avel a kingah ti umlou a kitol lele jing ahin, 2012 kum a chu eiho solar system hi akhel ahitan, interstellar kitina hi lut a ahitai. Itiham a ichennau solar system hi mang jeng ta jongle hiche spacecraft bou hi mihem khutsoh sohcha ding tina ahi. Hiche spacecraft a hi scientific instrument 11 val lam kikoi ahin, camera ahilouleh spectrometer manchah jat chom chom planet dang ho kholgil lena ding kikoi ahi. Hiche spacecraft sunga hin Voyager Golden Record kiti khat jong ajaovin ahi. Hiche ahin leiset a mihemte chondan hindan le athilbol ho kikapdoh a kikoi ahin, itiham a alien hon amudoh uva ahi jongle leiset ahin hiche tobang bang hi aume ti ahet theina diuva akoi u ahi. Chukeu hilou a hiche record a chun pao 55 a kisei limna thucheng jong ajaovin, thilgin jat chom chom le music jat chom chom jong ajaovin ahi. Hiche a thilgin jao ho lah a chun twipi a ngapi ham gin, chapang ka gin le twipi kinong gin ho jong ajaovin ahi. Hiche ho jouse hi scientist hon hiche spacecraft sunga Golden Record kiti a chu akoi u ahi. Hiche chu alien hon amudoh khah uva le leiset thu ahetna thei ding uva akoi u ahi pen in ahi. Tuni video chomcha hichan chu ahitan, video kit tengle kimu kit in nabonchauvin kahin tem uve. Nabonchauvin stay safe and stay blessed.